Gooden Morjen, aula toop. De Pastor wist, hee wudd wajchfoaren, dan säd hee aul bie Tiet, daut wie aundre sullen vondoag zemorjes daut Wuat brinjen. Un ekj frei mie, daut ekj wada darf mie brucken loten. Wiels de Gott, waut en die wont, dee wont uk en mie. Un ekj dank die, Gott, daut du hia en onse Medd best. Du best hia welkom. Un von die un derch die un no die jeit aule Ea. Von die kjemt Läwen, du best Leew, du best Krauft, du best ons Gott. Du best daut Licht en daut Dunkle. Wie danken die doafäa. Amen. Soo, dan fang wie mol aun met daut ieeschte Bilt. Daut kjrie ekj. Ah jo. Na, waut lat dit? De Kjinja sent wajchjegonen. Nu kjenn jie meträden. Waut passieet hia? Schwierichkjeiten. Noch waut? Beschämen. Beschuljen. Woo feelt sikj de Mensch aun de Medd? Waut denkjen veleicht de aundre twee äwa de Mensch aun de Medd? Dee jleewen, dee sent waut Bätret. Soo, mol een Bilt wieda. Un nu jrebbelt mol, woo pausst dis Nomen met dit Bilt toop? Sajcht nich gaunz daut selwje, nä? Sajcht aunjenomen un enjepakt en Leew. Na, dis Mensch aun de Medd feelt sikj, jleew ekj, krakjt äwahaupt nich soo. Oba vondoag well wie nich soo sea onse Weedoag un daut Problem groot moaken, aus daut wie mea äwa de Leesunk räden wellen. Ekj haud lat daut too, un daut es eefach soo passieet en mien Läwen, daut ekj veschiedenste Dinja en mien Hoat derchjegonen sie. Nu kjemt langsom de Tiet, äwa soone Dinja to räden, waut mie lang onjemaklich wieren, wua ekj nich wist, woo jeit et hia noch mol wieda. Soo, daut es eene Botschaft von Gott, oba daut haft väl met mien Läwen to doonen. Un veleicht uk met dient. Wie wellen räden von daut Menschen feelen sikj ooda woaren aufjeleent ooda aufjewäsen. Un wie gonen no daut näakjste Bilt. Dan es die daut aul mol passieet, daut die irjentwäa gaunz trigjjestalt haft met siene Wieed, met sien Jesecht? Daut sent dan soone Stemmen, aulsoo Menschen haben ons aufjewäsen, ons aufjestalt. Un de Stemmen hieren sikj soo aun: Du best domm. Met die woa wie bloos Schwierichkjeiten haben, wan du niemols jebuaren wieescht. Du sitst schrakjlich ut. Du best irjentwoo nich soo aus onse aundre Kjinja. Wie wullen die niemols haben. Du best soone Laust fa ons. Wiels du onse Räajlen nich befoljst, woascht du enne Hal gonen. Wiels du ons veloten hast, woascht du Krankheiten un Elend haben. Doa sent Stemmen en ons bennen, waut ons uk trigjwiesen. Daut sent Jedanken, waut von beese Jeista komen. Wie denkjen bloos, un doa denkjt sikj soont aus: Du woascht emma oam sennen. Du best hia nich welkom. Du hast niemols Jlekj. Emma passieet die waut Schlajchtet. Du kaust daut nich. Du woascht daut niemols hankjrieen. Kjant wäa soone Stemmen? Jeit et manchmol en ons Kopp, en ons Hoat väl mea derch? dan woat et emma noda no ons Hoat. Ieescht sitt daut wäa von buten. Dan sent daut Jedanken, wua wie enwoaren, daut sie ekj nich, oba daut denkjt sikj soo lud. Un dan kjemt daut, waut wie selfst denkjen, wua wie Entscheidungen nämen. Wiels ons jefelt nich, woo wie utseenen. Ons jefelt nich onse Gow, onse Städ enne Famielje. Un dan sent daut soone Stemmen aus: Mie lat nich schmock. Ha, ekj jlikj mien Jesecht äwahaupt nich. Daut es eene Froag aun die. Wan du eene Mäajlichkjeit haudst, doa wudd een Dokta sennen, de baste opp de Welt, un daut Jelt wudd jenuach doa sennen, wurscht du aun dien Kjarpa irjentwaut loten veendren? Irjentwaut wajchschnieden ooda aunnäajen ooda irjentwaut. Wudd aun dien Kjarpa irjentwaut sennen? Wäa es mol mootich to sajen, wan ekj kunn, wan 10 Millionen Dolla doa wieren un de baste Professor, ekj wudd aun mien Jesecht, aun mien Kjarpa irjentwaut veendren loten? Wäa wudd soont doonen met soone Mäajlichkjeit? Doa es wäa. Maunchmol jeft daut een Grunt fa soont. Oba wan soon Wensch aun die bennen es, daut meent uk, du jlikjst dien eejnen Kjarpa aun dee Städ äwahaupt nich. Du best nich em Fräd met die selfst. Daut es soone Stemm aus: Wan ekj lach, daut hieet sikj soo domm. Ekj velia bloos emma. De aundre, dee sent secha jlekjlich, wan ekj nich doa sie. Ekj wudd soo jieren sennen aus jana, aus dee. Un dan woat et gaunz extrem. Daut es daut Unjaschte. Wie wiesen Gott trigj. Gott haud doch aule Macht, ut ons waut Schmocket, Kluaget, Stoakjet, Scheenet to moaken. Waut haft hee jedonen? Wie länen Gott auf. Dan sent daut soone Stemmen aus: Ekj kjrie mien Läwen gaunz goot auleen han. Ekj weet aul selfst, woo ekj met mien Problem foadich woa. Ooda: Wuarom hast du, Gott, wuarom haft dee Gott Sind toojeloten en mien Läwen? Woo kunn Sind passieren? Ooda: Wua wia Gott, aus daut un daut passieed? Soone Stemm aus: Mie fält kjeen Rada. Ekj sie een werkjlich gooda Mensch. Ekj kjrie daut han, auleen goot to sennen. Ablehnung ooda sikj auflänen. Äwa daut un äwa dän Wajch doarut jeit et. Waut es, ooda waut sent Wartlen ooda Uasoaken von soone Jefeelen un Jedanken? Toom Biespel, dien Voda, diene Mutta, ooda beid wieren selten doa, wieren niemols fa die doa, dee wieren emma drock met äare eejne Sach. Toom Biespel, diene Elren haben sikj jetrant. Veleicht haft maun die emma jesajcht, daut du sust eejentlich een Jung sennen. Wie wellen een Jung haben, du best een Mejal jeworden. Ooda krakjt aundaschrom. Veleicht es die waut gaunz Schlemmet passieet. Veleicht läwden de Elren en deepe Laust. Un du hast emma oam jeläft. Veleicht es doa eene Tiet äwa jejacht en diene Famielje. Veleicht worst du foaken von dienen Voda orrajcht bestroft. Dien kjliena Brooda wia daut un du kjrichst de Klopp. Veleicht haft sikj niemols wäa fa daut, waut die interessieet, wäa interessieet en diene Famielje. Veleicht es dien Partner wajchjegonen. Von hia, von soone Dinja komen Weedoag. Un waut moakt daut met ons, wan wie daut erfoaren haben, daut wäa well ons nich, irjentwäm wie wie nich goot jenuach? Waut deit daut met mie? Wie Menschen sieekjen ons irjent een Troost. Un wan wie Gott siene Vodaleiw nich kjanen, dan sieekj wie irjentwaut Natieelichet. Wie sieekjen, wan wie enttäuscht worden sent von Menschen, wie sieekjen veleicht aundre, een aundren Partner. Wie sieekjen Wie sieekjen irjentwua eenen aundren Mensch, waut ons aunnämen woat, waut ons jlikjen woat. Ooda wie fangen aun, väl to äten, väl to drinkjen, bloos scheen gonen loten, wäajens däm Kjarpa, wan ons Hoat wee deit. Wan wie Ablehnung, ekj wudd mol emol opp Huachdietsch sajen, ekj weet nich, woo daut opp Plautdietsch bäta heet. Wan wie aufjelähnt worden sent, daut moakt, daut een Hoat woat rebellisch, daut woat jäajenaun. Wan wie aufjelähnt woaren, daut moakt, daut Stolt oppkjemt, un Egoismus, un äwahäflich sennen. Wan daut en dien Läwen passieet es, fangst du aun, dien eejnet Läwen bät to kontrollen. Ooda aundre äa Läwen, daut dee Sind nich nochmol passieet. Ooda du woascht sea gierich no Sachen haben, Jelt, ooda Jereetschoft, ooda Hiesa, ooda Launt, daut du bloos mea un mea un mea woascht. Wan du Sind beläft hast, dan deit sikj daut gaunz von selfst, daut du aundre Menschen krakjt soo woascht auflähnen. Un dan kaust du die veleicht denkjen, wäajen waut haft jana mie aufjelähnt? Dee woat uk aufjelähnt von irjentwäm. Veletzte Menschen veletzen aundre Menschen. Wan die een Mensch veletzt haft, die domm jesajcht haft, jleefst du, däm es daut nich uk passieet? Daut brinjt doahan, daut daut Hoat, mien Hoat woat hoat aus een Steen. Ekj woa gaunz voll ontofräd sennen un voll Ongloowen. Daut brinjt doahan, daut ekj mie selfst nich mea jlikj. Ekj feel mie gaunz läach. Ekj woa gaunz onsecha. Ekj sie gaunz voll Sorj. Ekj kjan soone Situationen opp de Oabeit, wua ekj denkj, woo woa ekj dit Problem leesen? Ekj jleew, ekj woa daut soo doonen. Dan fang ekj daut aun, dan sie ekj de Halft foadich, dan denkj ekj, ah nä, dit es nich goot, dit es domm. Dan proow ekj wada aundasch. Dan hab ekj daut haulf foadich, dan denkj ekj, dit moakt kjeen Senn. Dan doo ekj wada aundasch. Un wan ekj daut dredde Mol to deselwje Wajch trigjkom, dan denkj ekj, ekj sie gaunz domm. Waut doo ekj hia eejentlich? Vestoh jie? Wie feelen ons nich mea secha, nich maklich. Wiels irjentwäa sajcht, du best een. Veleicht hast du daut selfst aunjenomen un jejleeft. Doa kjemt Forcht nenn, doa kjemt Angst nenn, un negatiewet Denkjen. Du best bloos mootloos. Doa komen Jedanken nenn, ekj mott bäta sennen aus jana. Ekj mott schmocka prädjen aus dee, bäta sinjen, huaga hupsen, irjentwaut. Ekj mott bäta aus irjenteen aundra. Foaken komen Menschen, wan see veletzt sent, en Perfektionismus nenn. Dän es nuscht rein jenuach. Doa wia noch een Stoffkuren hia. Daut mott hia uk noch fuat. Nuscht es goot jenuach, wiels daut Hoat deit eefach wee. Ekj hab daut selfst von miene Elren nich soo beläft, oba wiels ekj selfst soo deep en Ablehnung, en dise Jedanken, Jefeelen, en disem Gloowen jeläft hab, mott ekj bekjanen, ekj hab miene Kjinja foaken jesajcht, dit wia nich rein jenuach. Jant mott väl bäta. Nu strenj die aun, nu doo mol dolla. Un wuarom eejentlich? Foaken hab ekj mie mea om de Bekjs jekjemmat aus om daut Kjint enne Bekjs. Wäajen waut? Krakjt wäajen soone Uasoaken. Wie fangen aun, ons trigj to trakjen von aundre Menschen. Wie läwen auleen un wellen met kjeenem soo rajcht waut to doonen haben. Wie fangen aun, gaunz selfstsichtich to sennen. Wie dreien ons gaunz om ons selfst un wie lieden met ons selfst. Aul wada haud hee mie schroots aunjekjikjt. Ah, dan go wie no Hus un vestoppen ons irjentwua en een Loch un bejaumren ons een haulwen Dach. Waut daut uk moakt, ekj sie met aule aundre nich tofräd. Mie woat aun jieda Gottesdeenst, aun aul daut Äten woat mie irjentwaut nich jefaulen. Un ekj woa daut emma lud sajen. Ekj woa Voruateele haben. Daut meent, ekj hab aul eene Auntwuat, wuarom du daut deist, ver daut du äwahaupt waut sajen kaust. Du deist daut bestemmt wäajen jant. Wie kjrieen een hoadet Hoat. Wie woaren niedisch, neidisch. Wie wellen emma mea. Soo, aule Sorten fleeschliche Lost, dee kjemt opp, wan wie veletzt sent, wan wie aufjeleent sent. Un dan, waut mie passieet, mie kjemt daut emma soo väa, daut wie schlajcht jemeent. Aus mie wäa waut Scheenet sajcht, jo, wan eena sajcht: "Mensch, du sitst vondoag schmock ut." Waut hieet soon Mensch? Du meenst bloos vondoag. Woo sach ekj dan jistren ut? Jo? Du kaust daut baste Kompliment sajen un dee woaren doa emma een Hoaken finjen. Un sajen: "Ah, soo denkjst du äwa mie. Haha." Vestost du? Dee sent gaunz voll jesoppt met Negativet. Dee seenen bloos aules schlajcht, waut äwa dän Wajch kjemt. Soo, du jeist nich jieren opp aundre Menschen too. Du deenst nich werkjlich jieren aundre. Die felt et sea schwoa, von däm aundren Leew auntonämen, wiels waut well dee werkjlich? Wan dee rajcht Frint sent, dan woat hee mie de Meenunk sajen, waut hee werkjlich denkjt. Fa daut, daut well ekj leewa nich. Soo, ekj woa de Frintschop veloten, ver daut jana opp eemol ierlich woat, wiels noch es dee bloos frintlich. Ekj hab Angst, miene schwake Städen ver mienen Maun, ver miene Fru to wiesen, ooda ver Frind, waut mie dicht biestonen, wiels ekj hab Angst, dee woaren dan mien Wieet, miene Autoritäet velieren, dee woaren äare Achtunk fa mie velieren. Ekj vestopp miene schwake Städen aula. Väle Menschen haundlen soo veletzt. Veleicht hast du die irjentwoo uk aunjetroffen, bie dit, waut ekj beschräwen deed. Wiels dän es werkjlich waut passieet. Dan woa wie mol no de näakjste Folie gonen. Soo, meist jieda Mensch haft werkjliche schlajchte Erfoarungen jemoakt. Daut blift meist nich ut. Woo woascht dan nu wieda läwen? Krakjt soo, hoat, voll Angst, auleen, isolieet, aundre aula vedaumen, veuadeelen, bloos wiet wajch bliewen, kjeenem aun dien Hoat loten. Waut es de Plon? Jeit et scheen soo to läwen? Soo eensom en sien eejnet Selfstmetleet. Een Mensch säd mol, wan wie ons selfst bemetleeden, daut es sikj utroaren aun de Schulla vom Soton. Saj: "Oh, mie jeit soo schlajcht." Un see sajcht: "Jo, roa noch mea. Jo, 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 jo. Dee sent aula soo schlemm, de Menschen." Soo, daut es nich utroaren aun Gott Voda siene Schulla, daut es utroaren aun de Schulla vom Fient. Dan jeft et noch een aundren Wajch, woo wie ons aufjewäsen feelen ooda wäajen waut. Un daut es, mie lat et soo ut, aus wan ekj aufjewäsen woa. Doa es nuscht passieet, oba mie feelt sikj soo, jo, doa hinjen räden krakjt nu äwa mie. Kjikj, kjikj no mie, un dan lacht dee. Gaunz secha meenen dee mie. Dee Dame, woo woagen dee sikj daut bloos? Jo? Wan wäa kjikjt, veleicht haft dee Buckweedoag, oba du denkjst, dee es doll äwa die. Ekj haud soont beläft en Dietschlaunt opp Oabeit, ekj schauft en een equipo, doa wia jieda Morjes, wia doa eene Teamsitzung, soo waut jeit vondoag aules aun. Un de Jefe, dee kjikjt meist een gaunzet Joa, jieda Morjes, wie sauten doa äwa 15, jieda Morjes kjikjt dee mie aun un brellt äwa aule Fäla, waut jistren passieet wia. Nich mol de Halft haud ekj jedonen, daut wia de aundre jewast, un dee brellt emma mie ut. Ekj wia soo kjlien met Mets toop. Ekj feeld mie soo onjemaklich. No Moonaten wort ons Vehältnis bäta. Dan säd ekj: "Saj mol, Chef, wuarom brellst du jieda Morjes äwa mie?" Dee sajcht: "I know. Ekj well doch nich emma de Schuldje aunkjikjen." Saj: "Ekj jleew, dee wia doll äwa mie. Dee wull bloos nich dee, waut daut jedonen haud, aunkjikjen." Ekj saj: "Wuarom sajchst du mie daut nu? Ekj docht 8 Moonat, du best doll äwa mie." "No, niemols." Hei, haud ekj jeläden. Kaust die nich väastalen. Bloos mol froagen: "Hey, wuarom best du doll?" Dee sajcht: "No, ekj sie nich." Puh. Daut sent soone Dinja, wua mie feelt sikj soo, jana denkjt schlajcht äwa mie. Dee deit nich. Waut es dit? Ah, du woascht daut hia faustpacken. Soo. Danke. Perfekt. Es goot. Aha. Danke, Senk. Soo. Stoo? Es die daut mol passieet? Die feelt sikj soo, wäa es die nich goot? Un du trakjst die aul trigj no Hus, du besechst däm nich mea. Un dee weet goanich wuarom. Hä? Wuarom kjemst du nich mea? Dee weet selfst. Dee weet nich. Gott well die vondoag aunschieren, dien Hoat, die Moot moaken un sajen, du hast veleicht Schlajchtet beläft. Oba wan daut die soo lat, aus wan wäa fleicht, doa kaust du rutkomen. Wiels de mieeschte Menschen, dee interessieren sikj haulf soo weinich fa die aus du selfst. Dee haben äare eejne Sorjen, äare eejne Kaumf, äare eejne Jedanken. Dee motten kjikjen, woo dee äare Kjinja groot kjrieen. Dee haben nich dän gaunzen Dach Tiet, äwa die notodenkjen. Oba een Mensch, wan sikj soo veletzt un aufjelänt feelt, dee jleeft, de gaunze Menschheit rät von mie. Kaun mie denkjen, aus een kjliena Jung, wan ekj veschlopen haud enne School, ekj wull bloos goanich enne Klauss nenn gonen, lota de Däa opmoaken, dan wudden aule no mie kjikjen, waut wudden dee aule äwa mie denkjen? Waut jeit mie daut aun, waut dee denkjen? Dee sellen oppaussen, doa es eene Lierasche, dee sent enne School. Oba ekj haud soone Forcht, daut daut wudd gaunz waut Schlemmet sennen. Waut dee aula dan denkjen wudden. Waut jie aula nu krakjt denkjen. Vestoh jie? Doa es eene Wies, woo Auflehnung en ons Hoat kjemt, waut nuscht met de Werkjlichkjeit to doonen haft. Doa sent Stemmen en die bennen, dee sajen die, jana jleicht die nich. Es dan aul aules passieet? Nä. Oba en däm Moment, wan du sajchst, dit es werkjlich, dan es et passieet. Jo, daut es, aus wan eena Fesch jejäten haft, een Hoaken met een Worm. Un lat däm em Wota nenn. Soo lang aus de Fesch däm Hoaken nich jeschluckt haft, es dee nich jejräpen. Soo, wan de Fesch hia soo, de Worm hia soo romschwamt, daut es aules soo, kaun sennen, kaun nich sennen. Oba wan dee däm ieescht veschluckt haft un du eemol däm Hoaken auntrakjst, dan es et passieet. Daut meent, dee feelt sikj soo, dee lat soo, aus wan dee veleicht, dee kjemt bestemmt nich mea no ons, wiels see lat, jo, een Wuat säd, ooda eemol Schrutz kjricht. Nu woa wie dee nich mea besieekjen, ooda waut emma. Doa kjemt een Jefeel, doa kjemt een Jedanke, un du hoakst die met disem Jedanke toop. Du stemst däm toop. Un dan schauft dee krakjt soo, aus wan dee werkjlich opp die doll es. Du feelst daut selwje, aus wan eena die utjebrellt haft, obwohl doa nuscht wia. Ons Kjarpa schauft soo. Ekj muak soont eemol met, daut es eene Sett, doa kjript maun nenn, schnallt sikj aun, dee kaun schakjlen, no väaren un no hinjen, un dan soone Brell, eene 3D-Brille, wua maun werkjlich aules sitt. Dan setst du doa opp een dreejen Stool, aules es goot, un dan foat daut loos, dan komen doa opp eemol Dinosauria opp un du foascht en eene Fräd nenn. Ekj brell schrakjlich, ekj vefieed mie, ah, menschlich, oba weetst waut, ekj saut eefach opp een Stool. Daut feelt sikj oba krakjt soo schrakjlich, aus wan daut werkjlich wia. Wiels ekj sach daut doch. Vestoh jie? De tweede Sort es werkjlich jefäalich. Wiels doa es nuscht passieet un du best doot veletzt. Du best doll un eensom un du jleichst kjeenen mea, du jeist aule Menschen ut de Wajch. Un daut wia bloos eene Läaj. Jesus roopt die, vondoag doa rut to komen. Daut aundre es, daut ekj fercht mie eene Tiet äwa, daut mie wäa aufwiesen woat. Soo, wie haben de Veletzunk bennen, wie haben soone Angst, daut woat mie opp eemol wada passieren, daut wie daut aus eene Brell, aus een Filter eene Tiet äwa ver Uagen haben. Aus dee mie nu nich opp eemol auflehnt, dit wia veleicht aul wada, soo wie sent bloos noch, wie wachten opp daut, aus een Radar, wie seenen, wäa lehnt mie auf, wäa deed daut krakjt. Wie haben Angst fa daut. Un de Boaj von Jefeelen, von Angst, von mootloos sennen, dee woat emma jrata. Wie woaren emma mea eensom. Woo komen wie doa rut? Eemol de näakjste Folie. Ekj weet nich, aus jie waut seenen kjennen. Sie nich ut Glas. Woo komen wie doa rut? Wan die wäa werkjlich aufjelehnt haft, waut es de Utwajch? Kjinja Gottes, waut doo wie? bäden? Vejäwen. Wan die werkjlich wäa veletzt haft, bat du daut nich looslatst biem Kjriez, blift de Weedoag en die bennen, aus een Massa, waut nenjestoppt es. Die haft werkjlich wäa wee jedonen, bat du daut nich vejäfst, meent daut, ekj vezeih nich, daut meent, ekj behool daut Massa doa bennen, un ekj sie die doll. Un daut blat un blat, un ekj woa daut emma wada sajen, mie blat daut wäajen die. Waut ekj saj, nu lot ekj daut loos bie Jesus. Ekj vejäw die daut. Wan mie daut soo lat, aus wan mie irjentwäa auflänt, waut doo ekj met soont? Deit kjeena waut, oba ekj jleew daut gaunz faust. Fa mie es daut aus de Sonn schient, gaunz kloa, dee deit. Oba dee deit nich. Woo kaun ekj soont looswoaren? De Menschen aunfangen to säajnen, aha. Fa dän bäden, jo? Daut es een Wajch von säajnen. Loosloten. Nich mea soon, ekj denkj, veleicht meent dee, soont mol loosloten. Daut mott wie meistens vezeien, krakjt soo, loosloten en ons Hoat. Wiels wie haben daut mol toojestemt. Wie haben dise Läaj jo jesajcht. Daut feelt sikj soo rajcht, aus wan daut werkjlich wia. Wie motten sajen: Herr Jesus, ekj bekjan, ekj hab eene Läaj jejleeft un dee haft soo väl Macht äwa mie jekjräajen. Ekj well doavon frie woaren vondoag. Vejäw aulen, dee die veletzt haben. Säajen aulen, dee die veletzt haben. Un dan bekjan, veleicht haft die wäa waut jedonen, veleicht feelt sikj daut bloos soo. Oba bekjan, du hast met däm Jeist, met daut Denkjen von Auflänen toopjeschauft un aundre veletzt. Jieda Mensch, waut sikj aufjelänt feelt, veletzt eene Tiet äwa aundre. Aule aundre sent jefäalich, aule aundre wellen mie utnutzen un soo väle von june Jedanken. Wie sent emma em Kjrich, soo wie motten ons emma veteidjen. Wie haben daut gaunze Kjrichsjeschirr emma aun, Radaren, aules, wua es een Fient, wäa deit mie waut wee, woascht nich. Ekj well oppaussen. Dit mott wie bräakjen. Dit mott wie loosloten. Dit mott wie bekjanen. Dan fält to wadastonen de Läajnisse vom Fient. Daut mieeschte. Nu, veleicht mank ons Mennoniten passieet daut aul foaken mol, daut de Jemeent, de Kolonie, veleicht de Elren, werkjlich de Meenunk jesajcht haben, lotstens, wan wie ut dit System veloten, dan hab wie veschiedenste Wieed un Jesechta jeseenen. Un daut deit wee. Woo lang, jleefst, saul daut noch wee doonen? Wisten dee daut bäta? Dee jleewen gaunz faust, daut wan wäa daut System, de Kolonie velat, dee jeit enne Hal. Wurscht du dan uk brellen un räden un doll sennen to diene Nokomen, wan du jleefst, dee gonen nu werkjlich fa emma enne Eewichkjeit veloaren? Dee doonen daut, wiels dee meenen daut iernst un dee weeten daut nich aundasch. Woa wie dän daut vezeien? Woascht du dän daut vezeien? Wiels däm Dach, wua du daut looslatst, de Wieed, de dolle Uagen, de dolle Jesechta, de waut emma, däm Dach, wua du daut looslatst, best du de Vogel, waut nich mea em Klootje sett, sonda waut wada frie fleejen kaun, waut läwen woat. De Bloom, waut wada schmock bleecht. Nu hast du Läajnisse, daut de Menschen sent mie aula nich goot. Un ekj sie bloos jlikj gaunz auleen. Nu hast du jesajcht, daut es nich de Woarheit. Waut fält nu? Nu fält, daut wie daut wada häastalen. Daut wie sajen, waut es dan de werkjliche Woarheit? Un daut interessieet mie, met junt vondoag mettodeelen. Waut es dan de Woarheit äwa ons? Bowen sajcht et, wie sent aunjenomen, wie sent enjepakt en Leew. Een kjlienet Teakjen haud ekj dise Wäakj. Gott leeft mie. Mie woat daut, ekj woa daut emma mea en. Daut wia aul emma, oba mien Hoat feelt daut foaken nich. Mien Hoat wia uk von Angst voll, von Härte, hoat sennen aus een Steen. Un soo aus mie jankat Gott feelt, oba soo lang aus ekj noch jleewd, ekj sie weinich waut wieet, ekj sie aufjelänt, mie haft wäa veletzt, ekj Oamatje, dan spieed ekj eefach Gott siene Leew meist nich. Ooda saj wie soo, de Brell wia soo diesta, daut wan Gott siene Leew jlikj ver mie stunt, ekj kunn dee eefach nich seenen, nich spieren, nich feelen, nuscht. Leeft Gott mie nich? Aul dee Joaren, wua ekj mie soo weinich feeld, nuscht feeld, doch hee deed. Bloos ekj wort daut nich en. Ekj haud dise Wäakj waut beläft, un wie fuaren no Santa Cruz enkjeepen, Kjleeda enkjeepen, jebrukte Kjleeda, eene Gauss. Un dan kjeem ekj no een Stua, dee haud jebrukte T-Shirts. Un aules waut to seenen wia, daut wieren bloos Bilda von Pokémons, von beese Jeista, von aulet Schrakjliche waut jeft, daut see, hia es nuscht to holen. Aulsoo, ekj kjeep mie nich een Polera, een T-Shirt, wua eene Frots bowen es, wua dän Diewel proklamieet. Ekj docht aulsoo, na jo, hia woa ekj veleicht nuscht finjen. Ekj wola un wola en däm Klompen. Un soo jie waut ekj funk, waut Gott mie schenkt? Soo, waut steit doa? Ha. Daut sent Wieed ut Johanes, Kapitel 1, Varsch 14. Daut Wuat Gott wort Fleesch. Daut lach en disem diestren Klompen bennen. Gott leet mie daut finjen, doa wieren klompwies T-Shirts. Un ekj kjikj, waut es dit? Es werkjlich, daut es een Wuat ut de Bibel. Gott wort Fleesch, Gott wort Mensch. Soo, vondoag durf ekj daut droagen. Miene Fru haud daut bosich jewoschen. Un ekj docht vondoag zemorjes, waut reed ekj aun? Krakjt dit. Wiels dit es de Prädicht. Kjikj mol. Wan die wäa veletzt haud, die aufjeleent haud, daut Wuat, waut to die jerät wort, wort Fleesch. Wuarom? Du fangst daut aun to feelen, to rikjen, to schmakjen, dien Läwen jinkj bie auf. Daut Wuat wort Fleesch. Oba waut en Johanes 1,14 steit, es Gott, de Aulmajchtja, daut Wuat, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, daut Wuat wort Fleesch. Un daut sajcht, daut passieet ut reine Leew no ons Menschen. Daut wie daut bloos eemol aunfoten kjennen, soo aus Petrus sajcht, wie haben daut aunjefot, ooda Johanes, wie haben daut Wuat aunjefot, wie haben daut jeseenen, wie haben daut jehieet. Un daut Wuat es de Herr Jesus Christus selfst. Daut es sien Kjarpa un sien Bloot, waut wie krakjt Owentmol hauden. Wie lowen ons Gott, wiels ons goot es. Un doa jeit et ut dise Diestanis, ut dise Mootloosichkjeit, jeit et nu rut. Vondoag es Utwajch. Vondoag best du jekroacht, ut soone Sort Jedanken, Jefeelen rut to krupen, doa nich wieda bennen to läwen. Nemm von Gott entjäajen Vejäwunk un lot die fresch met däm Heiljen Jeist, met siene groote Leew erfellen. Kjikj mol, wie wellen mol een Tekst een bät bekjikjen. Daut es de näakjste. Eene Folie wieda. Noch eene? Jo. Dit sent Wieed ut Efeesa, Kapitel 3. Oba dit es nich de gaunze Tekst jenomen. Doa steit noch väl mea. Paulus, dee sajcht waut, un dan erkjläat hee emma soo väl doatoo. Un ekj deed mol eefach bloos daut, waut hee sajcht, one väle Erkjläarunk, däm Tekst. Es aules Bibeltekst, bloos de Erkjläarungen sent bät to Sied jeloten. Waut hee sajcht. Dit es een Jebäd. Un ekj well met junt toop dit Jebäd vondoag bäden. Hia sajcht et, Paulus sajcht: Doawäajen bäaj ekj miene Kjnee ver däm Voda, daut hee junt jeft, met Krauft jestoakjt to woaren derch sienen Jeist aum ennalichen Mensch, daut Christus derch dän Gloowen en june Hoaten wont, en däm jie en de Leew jewartelt un jejrint sent, doamet jie emstaund sent to bejriepen, waut de Breed un Lenj un Huach un Deep es, un to erkjanen de Erkjantnis äwatrafne Leew Christi, doamet jie erfelt woaren han to de gaunze Vollheit Gottes. Paulus bät soo fa Kjinja Gottes un dee sajcht: Ekj bäaj miene Kjnee, daut jie Krauft kjrieen, daut jie stoakj woaren en jun Bennaschten, en jun niea Mensch, doamet jie bejriepen, woo äwatroffen jie jeleeft sent. Dit sent nich bloos Wieed en een Bibelbuak. Dit es, wan de aulmajchtja Gott rät to die. Ekj froag, ekj well hia eefach nu bäden, saj: Voda em Himmel, ekj froag, daut du ons, jiedem Eenzelnen hia en disem Rum, met Krauft stoakj moakst, derch dienen Heiljen Jeist aun ons bennaschten Mensch, daut Christus derch dän Gloowen en onse Hoaten wont, endäm wie en de Leew von Christus wartlicha un jejrint sent. Ekj froag, daut wie emstaund sent to bejriepen un to erkjanen de äwatroffene Leew von Christus. Voda, ekj froag, daut wie erfelt woaren han to de gaunze Vollheit Gottes. Gott siene gaunze Leew, Gott es Leew, un Leew, steit hia, daut Wuat wort Fleesch. Gott es Leew un Jesus wort Mensch, toom die wiesen, woo goot Gott die es. Daut es nich eene Jeschicht von ver 2000 Joa, daut es vondoag zemorjes fa die un fa mien Hoat. Wie wellen nu noch eenje Wieed ons aunkjikjen, waut de Voda äwa die sajcht. Eemol eent wieda gonen. Wieed vom Voda äwa die. Dit sent Bibelvarsch, bloos en de Bibel steit hee un junt un ons. Un ekj hab daut bloos daut junt un ons aunjetuscht en die. Gott rät vondoag to die. Hia sajcht et, Gott sajcht to die, de Voda sajcht äwa die: Ekj hab die fa eenen Pries jekoft. Ekj hab die jekoft. Horch. Du wieescht Gott daut wieet, daut sien Sän met daut Bloot fa die betolt haft. Gott sajcht, de Voda sajcht äwa die: Ekj hab die aus Himmelsbirja aul de jeistliche Säajnungen jeschonken. Wiels ekj de Welt dän Grunt läd, haud ekj die bestemt, en Christus mien heiljet, onschuljet Kjint to sennen. Horch mol, waut de Voda sajcht. Ver hee dän Grunt de Welt läd, haud hee die bestemt, en Christus sien heiljet, onschuljet Kjint to sennen. Nemm daut opp. Wan wie nu sennen aus een Sponge, aus een Schwamm, wan wie aules daut oppsuen, waut de Voda sajcht äwa die. De Voda sajcht äwa dien Läwen: Ekj jeef die daut Rajcht, Kjint Gottes to woaren. De Voda sajcht äwa die: Ekj hab die to miene Jerajchtichkjeit en Christus jemoakt. Go wie wieda. Hia sajcht et, de Voda sajcht äwa die: Ekj hab die vesat en daut Rikj von mienem Sän siene Leew. Daut Rikj es een Rikj vom Sän siene Leew. Daut Rikj es een Rikj von Leew. Jesus siene Leew no die. De Voda sajcht: Du best mien Uterwählta. Du best mien Heilja. Du best mien Jeleewda. De Voda sajcht äwa die: Ekj hab die de wieetvolle un sea groote Vespräakjungen jeschenkjt, doamet du doaderch Aundeel aun de jettliche Natua haben woascht. De Voda sajcht: Ekj hab die Vespräakjungen jeschenkjt, daut du woascht Deel haben aun miene jettliche Natua. Ekj well, daut du mea soo woascht, gaunz soo woascht, aus ekj aul sie. De Voda sajcht: Dien Läwen es vestoaken met Christus en mie. Du läfst nich auleen opp dise Welt. Du läfst nich one Schutz. Du best nich endoont, nich fa diene Famielje, nich fa de Kjoakj. Du best nich endoont fa Gott. Hee sajcht: Du un dien Läwen sent vestoaken met Christus en mie. Wieda sajcht et, Gott sajcht: Ekj hab die vesieejelt met däm Heiljen Jeist de Vespräakjunk. De Voda sajcht: Ekj hab die met oppjewakjt un met hanjesat en de himlische Oaten en Christus Jesus. De Voda sajcht: Du best mien Oawe un een Metoawe von Christus. Gott sajcht: Du oafst, waut mie jehieet. Du best mien Oawe. De Voda sajcht: Ekj woa die nich veloten, die nich em Stich loten. Hieescht du daut? Wan wie mol daut toloten, daut dit Wuat, daut hee sajcht: "Ekj hab een Pries fa die betolt. Ekj woa die niemols veloten. Du best en daut Rikj von mienen Sän siene Leew nenjekoft." Daut wie mol dise Wieed loten Fleesch woaren en ons Hoat. De schlajchte, negative Wieed, dee woaren Fleesch. Du kjrichst Angst, du schlapst nich mea, du schweetst, du best jestresst. Du kjanst dise Symptome aul. Daut feelt sikj schrakjlich elendich, soon Läwen. Weetst, wan wie daut, waut Gott äwa die sajcht, wan wie daut Fleesch woaren loten, wan wie daut aunnämen, daut tostemmen, krakjt soo aus wie de Läaj tostemden, dan woat daut Fleesch woaren. Dan woat Ru en dien Hoat komen, dan woat Fräd en dien Hoat komen, Sechaheit, een Schutz, dan kaust du oppjeschen. Soo, wie sent bie de latste Folie. Un ekj froag, daut aule dee, waut reed sent, fa aundre to bäden, eefach nu no väaren komen. Ekj kaun een bät Musikj aunmoaken, Instrumentalmusikj. Un wan emma daut wäm fält, vondoag Menschen, waut die veletzt haft, to vezeien, dan kom hia no väaren, Jeschwista. Aule dee, waut fa aundre foaken bäden, komt bitte bat hia. Wan die daut aunjeschieet haft, daut du die aufjestat, aufjewäsen feelst, wiels die haft wäa waut jedonen, un du hast daut noch nich loosjeloten, ooda daut bodat die noch emma. Du best jekroacht, vondoag Vemeddach noch mol häa to komen un daut met een Brooda, eene Sesta toop lud em Jebäd uttospräakjen. Ekj vezeih die, Voda, Mutta, Jeschwista, ekj lot junt loos, ekj lot junt doch. Du kaust no väaren komen un dee Menschen, waut die veletzt haben, säajnen. Äwa an Goodet spräakjen. Veleicht motst du bekjanen, daut du met Sind, met däm Soton siene Läajes toopjeschauft hast un diene Famielje un aundre veletzt hast. Veleicht motst du met däm Brooda, Sesta toop hia väaren bäden, sajen: "Soton, rut ut mien Hoat. Ekj jleew diene Läajes nich, un de Jefeela jleew ekj uk nich mea. Ekj jleew de Wieed, waut mien Gott, mien Voda äwa mie sajcht." Un to sajen: "Gott, stal daut wada häa, waut en mien Hoat tweijegonen es. Un ekj näm von die entjäajen aule dise Säajnungen, aule dise Wieed, waut du äwa mien Läwen sajchst." Jo. Veleicht kjemt boolt Musikj.